strike. Umpan ikan mas untuk mancing ikan betutu yang teritorialnya itu berada di dasar air, di lumpur lah. Kita memakai umpan ikan mas di sisit. Akhirnya yang merasakan strike dan apa sih betutu tentang teritorialnya hidup di dasar sampai kaget. Oke ya bro, ya kita main dasaran. Oke, lanjut lagi, let's go.
Strike bro. Oke. Ikan ketiga. Mantap. Mantap. Killer fishing. Yes. Lanjut mancing. Wih, strike lagi. Mantap dong. Coba diperlihatkan ikannya. Wih, mantap. Oke, sahabat mancing, hari ini kita sudah mancing ikan betutu di aliran sungai Ciherang, dan sekarang masih strike. Ini dia teman saya, masih ada strike. Wih, coba lihat. Mantap bro. Oke. Itu dia ikan betutu yang ke-6. Sekarang sudah jam 5. Oh iya, kita mancing pakai umpan daging ikan mas dipilet, diiris kecil-kecil, kita jadikan umpan. Teknik mancing kali ini kita dasaran, dan lumayan hasilnya, kita dapat 6 ekor. Oke, karena sekarang sudah sore, kita akhiri saja mancing kali ini. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe channel ini agar channel ini bisa berkembang, dan sampai ketemu di next video. Bye bye.